Ua zog mas tsis tas ua. Nej ntsia no ces muab cov dej nej ntxuav tes tag pob. Ces muab ntxuav ntxuav li no. Muab ntxuav ntxuav no tag mas muab qhov no tso. Ntsia, ntsia, ntsia zoo no, muab no tso, muab no tso. Muab ib tug nqaij, muab ib qho, neb mam rho diav tshwm qe yom. Tshwm qe li no. Tab tom no tag mas tsis zoo thiab. Tau los tsis yuav hawm lauj. Ua no tag ces nplaum lauj. Ua li no ces ntswg kiag cov no li no. Ua tau ib tug loj loj nej ncauj me me ntshe yuav no tsis tau lauj. Muab cov rawg ko. Nej cov tom ko mas cov ntim no tsis txom. Tso mam li muab. Ntxuav tes, koj tes muab. Ua li koj yuav lom zem. Muab cov ho mas, muab cov ho mas. Cov no mas tsis tas ntub dej los daim no na. Cov me tsis tas ntub dej los. Nyiaj muab lub phaj no tso hauv tom plawv kiag. Txhob ntshua, txhob ntshua, peb ua tsaug tso los. Ua tsaug. Noj saib lug, saib nej yuav noj li cas lug. Yuav qhwv cas qhwv lawm. Tsawv, nej ntsuav tes hu mas nyias ua nyias. Kev noj kev ua. Nej sawv daws ntsws lub tom fwb. Ib nyuag tuaj me me xwb kuj tau. Nyias ua nyias lom zem, lom zem nti li ntag. Qhwv zoo zoo na, muab tso tso, nyias muab nyias. Muab qe muab nqaij muab zaub huv tib si, nyias noj cas ces nyias ua nyias. Nyias no mas peb tsis tuaj nej tos lawm, nyias noj nyias, tsis paub noj mas ntsia li lawm. Tsis tshua nco qab thiab. Tsis tshua nco qab. Koj tej yuav tso yam twg thiaj yog thiab. Tsis tshua nco qab. Tsis nco qab. Niam koj, koj niam. Thwv tsawg ua thwv no. Noj.